Wakomori watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bon, watukufu, ngamina message ilo très important, ilo urgent. Message ikao naifanya juzi mshele wa djana. Alhamdulillah. He mastehi yahangu. Ngapvwadjiriyo mbi zindji harumwa entsi ya Farantsa. Rangu emakoko hatru, wazee wahatru, wadzadze hatru, kazidja parwa mbishiha, ngamzambo raili wendji ngwaelewao. Ngamzambo baada wendji ngwarambuwao. Na mtsongo parwa pvanu, wandru ngwadjo menye connexion. 06 41 90 06. Lidi yadja imenyao. Sha ngamparo mndru harumwa telefoni inu. Watukufu, e video inu ngamwifanyo hasibabu nde video yahe mdzadze hangu ikao hahundriha iho liyo rifanya intervention rapide. Salam alaikum. Ngami en direct, ngami en direct, ngami en direct, ngami en direct, amurambuo, ngami en direct. Amu en direct, mdzadze Baraka. Watukufu, ndo ukaya ye message yangu inu, inu message ridjo rongowa mbapvi, he intervention raifanya ye mdzadze hatru. Ikao mziwono ripara wandru, rishemeza, ili yende yatsahwa. Iho Lyon harumwa arrêt de bus. Omuhimu ndo ukaya izo kweli raili mmono kahende harengwa, sha nusu yahe fami, nana wo mdji wahe wakati ikao tsi kado vumbwa mdji. Wendji wanipara, wanipara, haukaya kwadjadjo hamba tsamba ndrabo, djeli kaiza sangwa mbo ukaya tsifanya nayi. Sha ngamdjo kaizo nahamba ndo ukaya izo kweli ye mdzadze hako pvondze emasihu. Ye mdzadze hako pvondze masihu. Riparwa, nehele yahangu, mi mndru nazalwa ni mdzadze hangu. Kapvatsi wakati ndjoka uparo ndjoka tranquille. Reka mwanamshe hangu ngamwesheleyao. Ya uka ngapvo mwanamshe mkomori, tsende hata Saint-Charles, harenge billet midi na kaunda namrenge Saint-Charles. O wakati nawaswili Saint-Charles, mimi Turamu tsende masihu tsimrenge kapvatsi mndru amona ze sura za. Hata tsimwaswilisha, o mwanamshe yadungwa, ne fami yatsuhundra mndru. Tsiheya, rifanya namna rihundru mndru hamrenge, masha Allah. Yapvo mimi Turamu, ngamuamini ya ukaya haina mwana mkomori la mwana mme la mwanamshe, harumwa entsi inu djo hundra shaka na taabu, ngamdjo zihimilia rihundre solution. Ye hadisi yahe mdzadze hatru woyi, wendji ngwaniparao, wendji ngwambao même hata mdji wahe. La plupart wasa kwatsi d'accord ne message nafanya. Wakati ikao ila tsika uhozwa na roho ya mdzadze mwenye uzaya mwana. C'est vrai, wendji ngwambayo mwana hahe yo umwandza, e mwana hahe yo mtapiliya. Sha izo rahamba ndo ukaya ye mwana waka quartier ndzima mdzadze hako pvondze. Haini heli mdzadze yako uharaya, hau yako utabishe mwana hahe, sha waka mra mdzima. Yapvo riparwa ni mwananyasi ikao ngamombo Mnyezi Mungu, yandjiye yapvo en direct, yarongowe, yaonese ze ndrongoo heli zapvira, eka ngunilaumu, yanilaumu, nimdjibu, rihundre solution, haukaya idjo katsamba ndrabo, sha ndeke mdzadze kadja parihani he masihu, hula Lyon. Sha parihani he masihu, sha pvo ngapvo esha tsonga. Haukaya, la plupart wendji, mama nge insupportable. Mama katsushinda résister. Mahala nikao ndo yaliyo. Ye mwana hahe kadja mvuriza. Masha Allah. Mnyezi Mungu nawadjaze heri. O wana wadoka na imani, ba déjà tsiparisa confirmation ke mwana kadja mvuriza. She mdzadze nde yatso handza yakentsi. Yapvo ngamwangalio mwanama ikao ndjoka yange pvanu. Nimpare yandjiye. None ukaya nge pvanu, nimpare yandjiye. Salim, ibidi unipvesheye. Amwandziho. Nimcherche. Ikaubidi ye mwananyasi Salim yandjiye, ntsumwona. Ye mwanama Salim hanipara hanambia Tulam, tso ntsumparisa. Nifanye invitation Salim undjiye. Bo Sali, angalia harumwa e Messenger ye direct ikao ndo niliyo, wangaliye wanazitswa tsa wao ndo walo yapvo, wanazitswa wao ngodjo djuwa cliquer, unipveshe invitation. Hau yeka kuna udjuwa undjiya, ngamdjo hunika ye numéro ndjo hupara pvanu unipare undjiye. Mwanama Salim wakati ka wa Komori, Salim, tsina uvumbwa mdji, wo ndo wadjo udjivumbua wao. Wakati kao, haini ndrongoo djo ka udjiri, s'il s'agit mwana Mkomori, shababi Mkomori, mdzadze Mkomori, ngamdjo assumer ya uwana ile mwana Mkomori yahundrira harumwa entsi. Rwarenda wandru nayi heze ndola. Rwaprofite wandru ze mahari. Rwaprofite ze zontsi pia, j'assume. Sha ndo ukaya ye mwanama katsushinda ndjiya. Mwanama Salim, fanya namna hata wangaliye harumwa e direct yahangu ngodjo parisa lien yapvo. Ureme wana point waili wao, wanazitswa, ngodjo niparisa yapvo undjiye. Ba tsi utsaha ntsu uparisa mtukufu. Tsofanya ucommentaire ngo harumwa e direct. Haukaya haini mndru undjuwa ngudjo kaya mi na mahaba yahangu no wadzadze hangu. Ika masihu 23h à minuit. Mimi Turamu ndjofanya wakati kao tsamba ngapvo mdzadze uko ulala harumwa arrêt de bus. Didi nambila ukaye mwanahe nge yapvo pvapvo mrani uwo, umraya uwo. E yapvo mimi ndjofanya. E ndjo juger comment? E ngamina wakati 23h niheye nambe ngamtsaho mwanahe ntsina numéro yahe. Ngamina wakati minuit niheye nambe ngamparo mwanahe niuzise pourquoi. Minuit à 23h. Ngamina wakati wa upara nambe ni juger. Hauka ngamina mhuu wangu kwamba Saidi Isufa hafanya direct haono ukaya Turam ikao bidi ujuger ze deux côtés. E deux côtés ngamjuger dje minuit à 23h ya mdzadze ulo ndziani. Ngamdjo juger dje 23h naka handze mdzadze wo yapveza parise mndru ya mrenge. E yapvo mimi ujuger dje bo watukufu. Hau elera yo ndjo pare mwanahe dje. Na pvwapare hani ha confirmation kaya ye mwana kadjara ntsi mdzadze. Ye mwana yo utsaha mdzadze hahe sha mdzadze hahe kakiri yahe. Na mdzadze hatru halaziwa no wanadamu wendji walo umrani. Mdzadze hatru habergewa no wadzadze wendji, wanadamu wendji walo umrani. La papu. E mwanahe ngo mrani. Sha ndo ukaya mdzadze yo utabishe mwana. Yo handza hata yauwe mwana. Sha mdzadze kadja hantsi, e mwana kadja rantsi mdzadze. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, she mwanama ntsumparisa, katsushinda ndjia ngandjo kompara harumwa telefoni ikao, hanidemande nifanye direct inu wadjeleze, warongowe, ndjo handza yandjia en direct ya wanadamu wamwone. Sha ngamumparo appel normal, wakati ikao mi Turam, s'il s'agit, namwangalie lera, nde lera uyo. Lera 23h à minuit. Ye wakati yo mi mndru wa upara ndo uzisa. Widjaye. Ndo uzisa ndo amba ukaya, ibidi ndjudje. Hawu mi mndru wa utapile mdzadze wu. Assalamu alaikum tukufu. Kutsushinda wandjia, na ala tswambia undjia harumwa direct, halafu wangaliye wontsi, ngodjo parisa lien ya wanazitswa waili comme ça, uclique. Wewe, uclique, halafu uclique, ngodjo clique pvala, ngodjo parisa invitation, nere ya mdjo hurenga. Eka kidjakira wa mdjo hupara mwa appel normal. Weye mwananyasi ikao, hanambia pvo tlasi, amba Thuram, c'est obligé rifanye direct. Nidjeleza ukaya mi mndru wa mdji mdzima, ndami ne mdzadze wo nimdjuwao. Mi mndru wa proche ne mdzadze wo nimdjuwao. Ngamwambioni bo Wakomori watukufu. Namnadje ndjo kaushinda ni juge. C'est vrai, Thuram kangena sujet yo upara ze deux côtés. Yeka leo tsinikiwa mahadisi, tsamba niambe, mi ubaki bade hadisi kedjapvira, hau tsambila pvo mtsana, tsipara hula na hunu, tsitundu. Yo nde normal. Sha inu hadisi yadjiri masihu 23 heures, comment je veux savoir. Tukufu, ngonero invitation harumwa Messenger. Tsi nda harumwa Messenger. Ah, ngono. Clique. Ndjia en direct. Clique swafi undjie en direct. D'abord hubuwe direct ngwangalie harumwa Messenger. Buwe direct wangalie harumwa ye Facebook ya. Ndjia harumwa Facebook ya, ngodjo niparisa direct. Halafu ngodjo djuwa udona ze commentaire. Hauka yapvo udungao kutsona ze commentaire. Tsi ndelilo? Ehe. Yapvo wewe, hubuwe ye direct baada tsuhere ya privé, undjie harumwa Facebook yaho, ureme ngodjo ona ze commentaire lizenda ngodjo ona ho pvontsi, ngapvo ze symbole ngodjo rema. Tanga mwananyasi tsoyi. Ndjia harumwa, ehe. Ehe, be harumwa Facebook normal, ngono ze commentaire hau. Ehe, ba yangalia, angalia pvontsi. Ehe, c'est ça, d'abord, pvalo vert. Vas-y. Appuie yapvo mtukufu. Ok. Ok, amono. Oui, ngamhurengo, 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 ngamhurengo. Wakomori yo nde hadisi wakati kao pvwaheya ndrongo mndru ako ujuge sa tsi minuit na 23 heures. Mwananyasi hapveha, hapveha, tsoyi. Hadisi ya masihu iyo ndjadjo shikandre ila mtsana, ndo para no tunda inu idjiri dje, djiri dje, 23 heures, comment je vais résister à une maman qui est dehors la nuit. Thuram hafanya naye hoke mwana he kadjamrantsi. Oui. Kudjamrantsi, kudjarantsi mdzadze. Sha mdzadze ho ngulalo pvondze, ngofanye tout pour tout. Tsi upveshe invitation, mon frère, accepte. Tsi pvehe invitation, tsi accepte. Yapvo apvasa ibakisha pvanu lo réseau sha ngiyo harumwa ngiyo encore. Emi ufanya 23 heures, ba ngapvo wanawashe wakaunipara. Non, Thuram, wa ujuge hadisi, ze deux côtés, kamusobo mwanamshe hangu. Comment je vais juger l'histoire à 23 heures, à minuit, que de faire une solution de cherche, ndziye hata mdzadze hatru yahundre mndru yamrenge. Amutsaho tsena, mon frère. Tsidi tsena tsihu accepte. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Eka mwishiya mndru yatolwa hondani tsifanya intervention, ila hadisi lo élargie. Yo mi utunda uka yo kedjapvira. Sha ye 23 heures na minuit, iyo ipviri, on est déjà tard. Mahala ni djamanga. Walo maclochards, walo mabandits. Eyapvo mimi ngamdjo kantsi ndo hamba ngamparo mwana na mi ntsina numéro. Sha, ye mwana ngoneso ka kadjarantsi mdzadze. Mdzadze he katsi mwema yo uwa. Yo ufwariya mdzadze. Hata hafanye billet ya msisi, mdzadze katsukira afanye PCR. Sha izo ndjo tunda sha de kaika mtsana. Aname mahala ni uliyo hama kutsina réseau, s'il vous plaît, tu acceptes jusqu'à maintenant à chercher un endroit. Sahaba hanu pvalo réseau mda hukana baraka. Tsamba pvanu pvwalo réseau, mdru hukana baraka ba ngamtsi accepter, jusqu'à maintenant ngiyo en cours. Tsa pvanu pvwalo réseau, mtukufu. Tsa pvanu pvwalo réseau, mdru hukana baraka, tsa werdika watsena. Welewa, tsa pvanu pvwalo réseau, s'il vous plaît. O malani uliyo kutsina réseau. Réseau ngiyo faible, tsi ndi tsena tsi u accepter. Halafu mimi Thuram, ngamwamini ya ukaya ye masihu ya juzi, ye intervention nafanya, Mnyezi Mngu hanikubaliya dua ba mdzadze hahundriha yawo. Ngamdjo keka mdzadze kadjaka yahundriha, djoka yamba ngamwambo ndrabo. Halafu, yenda yamrenga Ali Mwinyi, wandru wamba hari Ali Mwinyi nde yanipara. Ali Mwinyi hadjo nipara, rudi tsena yende yambe ngodo yamrenge. Ali Mwinyi kadjanidjuwa mba habari, tsiparwa ni mwanadamu ikao yo wona mdzadze upvondze yapvo, yo lala. C'est vrai, mashaka ya mdzadze. Ye mwana, yo umwandza mdzadze wahe. Djo mkinisha ka Thuram, pvo yahamba ke mwana harantsi mdzadze, ça vous fait du mal. J'assume. Sha hayini heli yaliyo ne heli yadjoka. Ye solution yo utsaha. Yapvo, ye mhuu wangu ikao mtukufu. Je suis bien placé. Mwanama rudi tsena, ok, réponse. Ngamrudi tsena nihurenge. Mwanama Salim, ngamrudi tsena nihurenge ba ngamtsongo accept. Tsi accept. Mwelewa? Tsi accept tsena ngawanko. Watukufu, mimi Thuram. Izo mi ndjo kwandza na behi. Wallah, eka ngawadjoka udjuha wambi. À n'importe. Ndatsifanya intervention ya ushifayi mdzadze, au ya ushifayi mwanamshe hatru. J'assume, je suis un homme. Sha ndo ukaya mwanama we ngufanya intervention ya onese ya ukaya ze ndrongoo heli zadjiri, ndatsi nde nabidi nambe. Yo udjuwa mkinishi. Ndatsabe mwanamshe hatru harantsi. Mon frère, angalia. Rudi u rejeter invitation parce que je sais pas pourquoi. Ngamrengo mndru ngwadjina ruone, est-ce que mi ndo ulone problème? Hau yo ulone problème ndawe. Iyo. Hau kanga o mwanama pvanu, yafanya harudi hatowa. Mwelewa? Ngamupvesho invitation mimi. Fanya rudi tsena. Pourquoi? Bo Sali, ngamtsongo hurenga, ngamtsongo hurenga ketsukiri, iyo ntsudjuwa problème iliyo. Ngamtsongo hurenga napvo ngamu accepter, tsiyo ngiyo refuser. Refuser wewe nihutsahe mimi, refuser wewe nihutsahe mimi roni. Yapvo bo watukufu. E mwanamshe hatru woyi kadja ani, kadja towa mdzadze. Kadja déranger mdzadze. Sha mdzadze wahe ngulalo pvondze. Ça se pourrait que mdzadze nge agressif. Ça se pourrait que mdzadze nguwano. Ça se pourrait que mdzadze nguwo. Ye mwana ngumfwariyo ndo dahoni katsuki. Est-ce que ngamina wakati 23 heures ya ufanya utundi nidjuwe ya ukaya ye mdzadze woyi katsuhandza? Au kaya c'est vrai ye mdzadze ngulazwa hula, lazwa hula. Hurefuser, apvaha ngamutsaho mimi. Ruone mwanama Salim. Salim, Salim, Salim. Pourquoi? C'est bien le tsukiri. Ngapvo tsoyi kwamba Benjadid ngamumrengo Saada, riwone. Benjadid Saada. Ngamumrengo riwone kaya yahenge djokini. Parce que moi, je sais pas pourquoi. T'as refusé, je te cherche. Salim, rudi tsena upvehe tsena we. Rudi tsena upvehe. Haukaya pvanu mimi ngamina msafara wa Nice, ngamdjo henda Nice leo harumwa mashuhuli. C'est obligatoire, nifanye intervention yahe mwanama ikao Salim hanipvesheya, ngamrejeté woyi, ba woyi haroha hale, ngamumrengo Salim. Mwambeni haukaya, mwono ukaya pvwaka mwanamshe hatru mndru wa mararu yadungwa, yatsukana famille, tsihurenge mwanama Salim, yatsukana famille, hadja Saint-Charles à 23 heures à minuit, tsishemeza, tsiuzisa, tsifanya hanyi za ufanya. E mwanamshe hatru wahundru mdzadze yamrenge charge hunu Marseille, tsi déplace tsi Saint-Charles, tsirenge mwanamshe hatru, tsifanya video wandru wadjuwa ukaya hadja ne valise ndja mfilme. Jusqu'à maintenant kapvatsi udjuwe mahala ne mwanamshe hatru ikao ndo yaliyo. Haukaya eza ndrongo zangu zilo rohoni yangu kapvatsi kwa uzidjuwa tsotsi Mnyezi Mungu. Ne mwanadamu ikao ndo yanambiya. Watukufu wa Jamalifu. Ali Mwinyi wola hadungu ye direct yahangu. Ngiya kahwenda yahundre mdzadze pvala yamrenge. Ali Mwinyi waungwa wo Lyon. Halaze mdzadze hatru wola plusieurs fois. Wandru wendji walaze mdzadze hatru plusieurs fois. Epva hanu turamu ya ndjana ihindri. Djaswimwa ukaya tsamba ye mwana harantsi mdzadze hahe na ikadja mrantsi. Mwanama Salim, para urongowe appel normal, parce que ketsukiri wandjia, je sais pas pourquoi. Para urongowe appel normal. Haukaya ngamdjuwa ukaya, mdru hama ndami, hau mwanamshe hanambia ukaya, no, turamu ibidi uzise. 23 heures à minuit ngamuzise comment. Assalamu alaikum, mon frère. Mwanama Salim, tsifanya tout pour tout hata undjie, ntsudjuwe problème ngiyo dje. Sha ngamombo Mnyezi Mungu ikao ufanye intervention yaho wakomori wahwishiye. Sha ngedjo uka c'est bon, hodji présente wandru wadjuwe mwanadamu ikao nde urongowa pvanu ndami naye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Wakomori, mwishiyao izo nambao pvanu leo ne mdjoka uzishiya hosoni. Mi mwananyanyu, mhuu wanyu, mwanashe wanyu, mwanamshe wanyu, uparwa Mohamed Salimu, hatru Mwandeza Mbwani. Halafu, tsiona aula, rieleze mbapvi histoire ya mdzadze, ili ze balbala pia, awe, yo de mani anatamani, usiku wa leo ni upare, ili ze ndrongo zinu, kwa éclaircissement, kwa sisi elewana. Ok. Ok, mtukufu, apvo ngamwishiliyo. Ngodjo djuwa urongowa. Izo nakandza nambe muhimu. Samahani, raidja kahurongowa. Samahani. Oui. Ngamdjibu bwana Tsoyi wamba Tadjir udjohoma. Il faut vraiment faire l'enquête avant de réagir. Salim udjohoma, je vais te dire une chose. L'enquête à 23 heures, à 23 heures du matin, à minuit, comment je vais faire à une maman qui est dehors pour que j'arrête? Ntsirongowe, ntsifanye namna, ili mama yaparisiwa, rantsi cinéma, rantsi batania, samahani mtukufu, djoka urongowa, baba ngodjo korge intervention, rantsi cinéma, enquête hili, ritsabe ka mdzadze gondziani, ritsahe mrodi ya mtsaha, n'importe quoi, mwishiliyo mtukufu. Ayi, zina kandza nambe handani ndo humishila marahaba ze djitihadi ulo nizo harumwa ye assistance humanitaire ulo niyo, marahaba mingi. Harumwa ye le djidji la Ulaya, kabili ra Paris, ra Marseille, ra Lyon. Ardini profite occasion nambe wandru waishiyao ze habari zinu pia ka wangatsika ka urongowa wamba ukaya, ye upvaha, ye apvaha ra mwana nde umusu. Ndeheli. Ikale ugofanyo hazi hama ndeyi, kidjo kiri wakati wende uhewa. Ngwadjaliya hakuba imani na subira, ukubali ze erreur wandru wazambao. Ndo muhimu, wakati ntsi ndrongo wasoma, ntsi ndrongo razisoma, sha inu utransi rifanyao ne ridjuwe ze ndrongo zinu. Apvo ze erreur, ngadjo ndo hudja, ngebidi yo reconnaître ze erreur, bien sûr. Djuwa he évoluer. Yo nde mbapvi nakandza nitsende nambe handani. Upande wa pvili, harumwa ye déclaration waifanya djana, juzi, mimi ngamsante hama ye communauté comorien ya Lyon, ikomelwa. Ikomelwa, na tsi hauvenza haho, hapva ya hudja dje nambe ndo wa mwandzaza, hau nambe nde famille yahe mdzadze. Haukaya sisi communauté ya Lyon heli rakantsi, rikana mze wahatru hunu, Mwandeza Mbwani, wongudjulwa porwa fundi Swamadi, hashana hatsanganya Komori. Wakomori walo Lyon, wao wakantsi hama mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Raha udjaka urongowa bo mtukufu, pvanu ndizo mi tsandza nivumbwe mdji na udedja usango tsatsa uwo. Non, non, kapvatsi problème. Ok, ça va. Ça va, mtukufu. Mze wahatru wo, harenge mafundi wa Lyon, no wadzadze wa Lyon, no wandru wa Lyon pia, haritsanganyisa, rika pvwadzima, nguna mrehemu, baha fuma djana. Mashallah, nguna mrehemu. Zidungu tsena, mze wahatru mze Saidu, hadungu erele iyo mtsanganyiso wa Komori pia walo harumwa le djidji la Lyon, hausaidia madjilisi, na haina mndru taabiho, mndru lo Mwali, mndru lo aéroport utaabiho, ro udjia, ro tsanganyisa sontsi, ha kibambao, ha kikomori, yahe wandru walo Lyon, rifanye msaada wahatru. Wandru wa Komori walo Lyon ngwadjuwao tsena ka, rihana wadzadze waili hunu, wa mwadzadza, kwamba Mma Zakaria na Mma Shamu, wao haina besho utsodja partir, woyo Mkomori huzisa, kusioveho, pvanu walio. Eni wakotsitiya harumwa emikontsi yaho wadzadze walo harumwa ledjidji la Lyon. Haontsi piya. Hayizo kedjadjo kiri, wadje mndru mwandzaza, yake harumwa problème, wandru wao kwaridjusa. Wadjo ridjusa, si wana wa mwandzaza, si wababa wa mwandzaza, asontsi rasaidiye mndru. Kedjadjo kiri mndru mwandzaza, yandjiye harumwa ledjidji la Lyon, ya traîner. Yo kedjadjo paro mkinishiha, hauka wandru wao warinika malezi ikao, rido handzana. Wanika Wakomori malezi wado handzana, kadhalika sisi. Hau kedjadjo mkinishiha, kedjadjo mkinishiha, wake mndru mwandzaza yake harumwa ledjidji la Lyon, na yo mtsidji inventer, sha izo nde za kweli, wana mwishilio, ça va, wewe. Wadjo uzamba, kedjadjo mkinishiha, wadje mndru mwandzaza Lyon ya traîner. Ama hama nde heli ridjuwao, mdzadze hatru, ngena problème kao, ngiyo na maha mindji swafi, haukaya. Mais le cœur banga mwa signalé yo. Amwishilio. Nge mwade, na tsi wade, tsanyi wade. Mana pvanu kamdzadze mndru nge mwade, mndru mhono, hau zindrwadji, yo mndru djwa usi, mndru djwa uroha mdzadze hahe, akanaye, hadolinganaye. Sha mdzadze hatru ngena wade ulo mdziro, haukaya, ngaridjuwao ze nyuwade za psychologique, ka izo nyuwade ndziro, ikao mwanadamu yudja wakati haka un peu violent, na violence tsi ndela uremao la nyangu, sha na makalima madziro, kao yo. Swamahani, swamahani, une minute ni ibaele dirisha banga pvo hawa imenyao. Une minute. Awi, ngamwishilio mtukufu. Haukaya, wakati mdzadze ngena udziro wa violence, ngena udziro wa makalima, narelewe ka ni mimi, ni wewe, kapvatsi yadjoshinda, manga tsena sha tsi Komori, sha manga mndru yashinde, waeshe, yabari, problème hama ndiyo. Sha mapvo rahisi, kamdzadze hatru mwanamshe hatru hawasili stadio, sontsi piya si wa mwandzaza, rangariye rika famille yahe ya mdzadze hatru wo, romu assisté, rimrenge malahoni hatru, rimdungu, haina pvanu yaliyo, ili rimdunge, rifanye ze besoin zahe. Sha hama ngodjuo, amsutinu hambiye, eke yamrenga djana, ntsuamini ka ngodjo kana ye maudu, e comportement mdzadze yalo nayo, na uwo tsi upvendza wahahe, sha uwo Mnyezi Mungu nde fanyo, e shumbe shahe heli yandzao. Hayizo, eza waswili pvanu leo, ngamsubutu ntemwanye ka, ye mwanahe hafanya haina zofanya. Si wa mwandzaza rifanya haina zofanya. Na ushukuriya Wakomori walo harumwa ledjidji la Lyon. Hususwani Rio la Papu, wafanya haina zofanya. Ama si tsi Mungu, ngotsi wahatru, izo Mnyezi Mungu ndo ufanyo, certain moment, uka dérapage, ngarikubali dérapage yafanyishiha, sha iyo ketsisongesa uka karidjafanya, hau ye mwanahe, kadjafanya e devoir yabidi yaifanye. Haifanya heli yastahiki. Naye nguifanyo. Kadja paro baisser les bras, sha certain moment, je me dépasse, ça arrive, yo erreur, naridorengeana, sha ketsubidi wandru wake harumwa polémique, sha ndo ka wandru wadoelewana, pvaho prochaine fois, ye mndru djoka uhunika. Parce que pvanu problème ilo manga, ngamina erreur ndami na tiramu, sha mtsongo ha, amina problème ndami na tiramu, sha mtsongo handza ntsidjini tiramu. Apvo, c'est, à certain moment, ye mndru pveho information hama ndizo naelewe conséquence ya information hama ndiyo, au ka pvanu ngasi udjenini. Sha ngapvo wandru mwandzaza, ngapvo wandru midji mindrwadji, wahundre information hama ndiyo. Wadjo hamba karisufanya eza hatru, non, on fait tout pour assister mdzadze hatru. Sha certain moment, wandru djuwa uka harumwa dérapage, au waka erreur, au ndo ka wandru wadoelewa, wandru wadoelewana, riatizirenge naye haukaya, mdzadze, unu wade, wa rangu hale, ulona plus ya 10 ans ou 20 ans, ikao ruassiste, e État ya Shifarantsa, hama assistance sociale, wa reconnaître wade, malheureusement, pvadja wandjia erreur pvo hari. Erreur djadje. Donc, mdzadze badi ya assistewa, no ma assistance sociale, no ndro kaubidi, hadja haka udofanya commerce, uzamba Dubai. À certain moment, wa départ ko dahoni, Wamhundru nge Dubai, halafu warenge kamdzadze, pvala hakaenda vacances. Sha kwadjarenga kamdzadze hakahenda ha ndrongo zindrwa. Ewa, samahani, mtukufu, samahani, udja utimizi, niuze swala yapvo. Ewa, mdzadze baanda yeye hapvoho wana, katsi mwema. Baanda hapvoho wana katsi mwema, yo udjuwa ha déplacer nde msafara. No, rahadja pvoho wana, hapvehenda Dubai yefanya commerce. Rahadja pvoho wana. Halafu baanda hapvehenda Dubai yefanya commerce, e ma assistance sociale kwadjadjo djuwa, mana wamreconnaisse kaye mwali, apvo msaidia, omwa accompagner. Sha hadja hanohenda Dubai. Pvahe siku ila wa débarquer, wahundru ka e mdzadze, pvanu ngudo henda vacances Dubai. Halafu eka tila wamba, no, itsi mdru ulo mwade. C'est normal, wadji mettre en point de dérogation. Comment mdru reconnaisse ka nge mwade? Nge mdjifu mwana rappel na zamane mo bayo ndziro. Ewa. Nge na kuko, nge nini. Halafu ngundri hongo ndo Dubai harumwa vacances. Non, yo problème. Ma assistance sociale wa étonné hane situation. Apvo il faut arrêter, wa remener enquête, wadjuwe, wa parse vérité yahe problème. Iyo nde mana yaka wala wala assistance sociale, wamretire ya zila droit. Halafu wamretire ya zila droit, wakamwasiste, hadi wamrenge o wana. Wamrenge o wana, parce que waonesa uka ngarimsaidiao. Ule ya urenga ze mali rimsaidiao, yangalo wana, hende ngondo vacances Dubai. Wamboho ze droit zila yakanazo pia, ne ze assistance zila yakanazo pia, hali mdzadze hakana problème, apvo problème yendjeza de plus, parce que hatsindzwa ze droit za uenshi zahahe, hapvoha wana wahe, e problème iyo, apvo c'est normal yaki dépasser. Halafu mdzadze, yo nde pvahanu situation yadja aggraver, ngaridjuwa aussi zika mdru hatsofanyiwa saisie ya une semaine, helo mdru akodjuha mu arongoze mdru mshe naye, ngaridjuwao mdru yaka mwade, harudi yandjezwa wade. Apvo e dossier yo kandi, mana ma assistance sociale ngebidi warudi warenge dossier, wa étudier à nouveau, wa prouver ka tsi kweli, e mdru nge mwade, nge watsi watu wa muassister. Apvo hakari mdanya rama ngarida harumwa nyumba psychologique, e dossier yahe ilo iho, kena mkubali hane yarengwa, parce que déjà wa reconnaisse ka wapviri ndrabo. Parce que riamba nge mwade no nge ka Dubai. Apvo ngebidi ya wakati warudi warenge dossier, wa étudier, wa prouver, nge wafanye zila assistance zikufanyia normal. Apvo e période inu ngebidi yo, si famille yahahe, rimu accompagner, sha ramba nge mwade, yukena ukanyangu, rotsona Komori, ridjulana usonzi, kamdru ngena mwade o dahoni, etso djoro hati Moroni, anda tambalayo, wangu kwashindi mcontrôler. Kadhalika manga, ikao, eze ndzia zo zindji, omse wandru wo wendji, eze nyumba zo zindji, apvo c'est normal, ngodjo mu échapper à certain moment, ya rohe, yendzahe, ili mana ndakandza releze histoire ka, intsi faute yahatru, intsi faute ya mwanahe, intsi faute yaho, wa Komori, walo Lyon, sha inde kudura ya Mnyezi Mungu, apvo ketsubidi mdru yaridjudje nayi, hau yawadjudje nayi, sha narihelewe ka inu problème yahe kudura ya Mnyezi Mungu, kumbu kushinda hawana ne kudura ya Mnyezi Mungu. Ok, rahedja ka ukupe mtukufu. Oui. Samahani, rahedja ka ukupe, ngamandzo unicorriger, unicorriger e message ikao mi nde naifanya, heli wona o mahala ni minute ba ngapvo ya para, amwishili. Mimi personnellement, parce que mi mdru mwandzani sha mi tsi nde famille directement, ntsina ushinda ni identifier erreur directement yahaho. Ama, ndezila nahamba mdru pvaharumwa na nde musu. Umetewa en erreur, quand même. En erreur namnadje? Tsimetewa en erreur, par exemple, namnadje? Wandru wahisi e djazba ukokaniyo hama nde katiri koko zawiya ni harumwa e dhikri kangorongo, wo uheya hata uheya ho dju, hukama mdru na irisho. Wandru wahisi e sherumbi shindji sha, ne djazba yahaho, mdru ahunika information, sha hunikayo nayi. Baada ya hunikayo nayi, na djazba ho iheya, ukahwitowa, ukahwitowa, sheheli waitowa, ike pvala kuyeleza hama ndami, wandru wadjoelewa. Ok, mtukufu. Ndjo. Ok. Information qu'il faut, apvo ikabidi uyeleze, heli udo kueleza zindru ati, na ila djazba yaho, wasuli helilo. Sha mimi personnellement, ngamdjo hamba uka zipviri nayi, nawe yafanya nayi, nde yakauhunika information, No wange hunu, ça fait 20 ans, ngwendje situation rien ici, yo, tsi banda tsuhele, za hele, bibi ya hele. Ha, yeye yanambiya ngo mdjulo nda, kutsumdjuwa. Wandru na watsidhwani, ya ukali problème. Ewa, mtukufu, ndaukana baraka, tsikandza ndjeleze mbapvi la udjaka ukupi. Nwambiya ukaya, ngamfikiriya ukaya, ye message yeli yakaya ndjakana wakati ya utunda, wakati kao 23 heures à minuit, yo tsi lera ya udjwamba ngo paro mbutu. Wewe, iyo lera ya uhifadhwi ro. Djelika c'est pas la première fois. Effectivement. Woyi ngwambo ngapvo tswe Ali Yusuf ngwambo ukaya. Pvanu heni mwanadamu, s'il vous plaît, parce que mimi ngami pvanu ngamrongoo, je sais beaucoup de choses. Upande wa hadisi inu, apvasa baada sa tsiyamba. Sha e pvanu wanadamu wandoka ngamdjo nayi hau tsindja nayi, bari tsambe mwana haratsi mdzadze. Yo nde pvanu wanadamu wamboka tsindja nayi, ba tsambe mwana haratsi mdzadze. Ba wanadamu wendji watukufu wapvirao yapvo. Waendao yapvo. Ze arengi zo mbili ngapvo C2 ne C5. Ye mwana ye are yahe, yahe nyumba yahe nde C5. Yo nde pvahanu mdzadze kaudo kantsi. Mdzadze ya partir ya yapvo ngu kontsi harumwa arrêt de bus ya C2. Ye mwana haziya katsudo si harumwa arrêt ya C2, kudongo si harumwa arrêt ya C5. C'est-à-dire, daike yadjorenga mdzadze wahe, sha katsumsupporter ha ila état yalo nayo. Vrai ou faux? Yo, pvanu eke, yo nakandza nendjeze, situation c'est que katsu support, katsu, katsumsupporter ye état mdzadze yalo nayo, ka mdzadze kena hila. Non, ye mo supporter ngiyo ndziro. Eyo. Yaani, il est, mi ndjo hamba, il est capacité. Incapable ya ushinda ya assumer. Il dépasse wandru pia. C'est pas que elle, même moi, même moi. Même moi. Ok, mtukufu. Il était chez, na mushiyengo. Haka oha he mhu wangu Paro Rajab. Haka oha mdjomba hangu wambwa Inusa. Mais je vis la situation. Oui. Amdjuo, amdjuo, amdjuo situation. Mwana, mi tsendo dahoni, hosiku wana wakadjadja warengwa. Tsila mtsini, tsila mfanyia, tsila monter des meubles. Ilo wana, ya assistance sociale yadja prouver ko wana ngwa harumwa situation normale. Mais kana pvira, kudja shindo timizi, supporter. Ngami ndawe. Ni monter des meubles. Ni monter des meubles. Wontsi ka monter immeuble. Ni mfanye, ni mrende service. Mais comportement uyo, c'était pas facile. Ah, demain, na loka ngamhisi, o udziro, ne hele mwana he ya supporter mdzadze. Mais yo erreur, e mwana, mdzadze har uroho, watsina umdande, watsina umtsaha shawiri, ngubumwa ngo hentahe, mfanye djau, hadi tsina naridjuwe manga, c'est un moment wa, yo hata sisi, nguso kanda ene mdru mshonda, ni sur le normal, ni tswararu hari mdru monze, ngapake mwali. Ouais, ouais. On vit, non, on vit cette situation, ena mwedara mdru sema ne mdru msha. Ok. En tout cas, Rabake mwali, aka, non, non, mais, non, c'est qu'il y a quelque chose qui va pas, je me bats. Ok, en tout cas, en tout cas, supporter, c'est trop. Ok, marahaba mendji tselewa, en tout cas, Mnyezi Mungu na udjaze heri, Mnyezi Mungu autukuze, rombe Mnyezi Mungu nunde solution, mdzadze hatru afanya malalao, rimeteze ceinture, Mnyezi Mungu amnike unono, insha Allah. Yahundre hata wanahe ka Mungu apvendze, haukaya ndizo yamba rilewe Mungu, hauka Mnyezi Mungu nde mwinyi ushindzi, Mnyezi Mungu nde uko kusudia mdru, ngamhumili pvesolo marahaba, nambe merci beaucoup, tsidjiviwa, haukaya ripartage e mahadisi, vraiment, masha Allah, yapvo pva ngamhubushiriyo hazi ndjema uka ngawe hazini na hurenge risque, baika udjo kotolo hazini sha ba ngamrenge risque ndere hadisi. Insha Allahu, wandza Mnyezi Mungu ngamdjo parana tsena, ngamhubushiriyo hazi ndjema ya heri ya baraka, insha Allah. Merci, wallah. Haya, marahaba. Watukufu wa Jamalifu, ngamajouter mbapvi, nirongowe mbapvi. Mimi turamu ye intervention yahangu nafanya. Ngamwambioni ndro, je regrette même pas. Parce que justifier ka mama ngu pvondze. Justifier ka mama ngu pvondze. Erreur imkinishi haba hari hamba mdzadze harantsi mwishiya ndro izo mwana Masalimu yazamba. Hamba supporter, c'est différent. Pur que supporter. Hauka mndru djuwa ukana mdzadze haka violent, c'est vrai. Qu'est-ce que tu vas faire ne ushinde ugarde mdzadze? Mimi ngamdjo kaya mndru tsi mndru. Mndru tsi mndru. Mimi haini heli mdzadze hangu yadjo kaya, ndjo mfungo ndani, nimbaliliye, heni djo kaukaya, natsahe mafundi shihwi na djana, wadjuwa mfanye malala. Wo mwanamshe ça se pourrait ukaya, kadjashinda, au katsushinda résister. Djeli ukaya wanadamu wendji, wa essayer, wamhéberger, wamhantsi, wamlaza. C'est vrai, katsushinda yabaki. Oui. Apvo ngamlo uke mwanamshe hatru katsina erreur. Sha! Reka katsina erreur. Sha heni wakati mdzadze John ho ndziani, wako uvumbulwa nayi nde famille. No wana. No wanduhuze. Apvo ngamdjo kaya mdzadze waye nge insupportable. C'est-à-dire, nge agressif. Mimi turamu 23 heures à minuit. Ngamrudi nami. Haini wakati djoka mdzadze mndru ngo pvondze. Daike wanahe wadjo udjusa tsi djini. Je suis là. Je vais assumer. Yeka bayi mdzadze mndru ngo pvondze. Hane n'importe état yadjo uyenshi. Tsiparwa tsambilwa. Ntsina wakati wa udo para ndo tunda minuit na 1 heure. Ngamdjo fanya intervention rapide. Le plus vite possible. Ye mdzadze wo yarengwa. Nge ntsu apvili kangudjuwa yende zahe, yende zahe. She masihu ndjo uparwa. Tsina ushinda nihundre ruku mimi twiramu. Eka tsambilwa. Hauka ngamdjo ambilwa apvo ngami responsable, Mnyezi Mngu ngudjo nona nayi. Walo wakati wa upara mwana nimuzise à 23 heures à minuit, iyo kayitsi wakati wo kautsi. Wala c'est normal, katsambilwa mndru kadha nge mahala kadha mwana henge karibwa mumra yawo. Comment je vais parler du bien à la fille? Ngamdjo hamba ye méchante, ngamdjo hamba ye wa pewu, bayike après ngamdjo ka udjari djo kaya, oyi mdzadze ndo utso shinda supporter dahoni, sha ngamdjo zamba. Ngamdjo zamba. Ze détails ngadjo ndo dja après djeri ndo dji corriger. Shika mdzadze haho bo Djamila. Hau mdzadze haho bo Habibi. Hau mdzadze haho bo mama Huzanu. Ngo pvondze, même si mdzadze haho hakandza yatsindze mwana haho wa mzaya mkaza shono de, par exemple, mimi twiramu wo mtowa izo ntsu zidjuwa, na wala mdzadze haho hakandza yawe mwana haho, par exemple, wallahi katsidjuwa ka mdzadze haho ngo pvondze, ngamdjo fanya intervention, nge wakati yo djeri ndo djuwa ka mdzadze ye méchante. Nge wakati yo djeri ndo djuwa ka mdzadze ye wa pewu. She wakati ila rifanye intervention yahatru. Apvo mimi twiramu. Ngamdjo ya ukaya. Haini wakati zidjo hudja. Na mprotège wadzadze hatru ndo ngarimwambiyao. Ba ngapvo wanawashe wendji, wadzadze hawo, hata kwatsu watunda. Kwatsu hafili hanao. Wahadalwa ni wandru waume, ngarimwambiyao. Na mkane wandru waume wadjoka na mabwa. Na mkane wana wadjoka maviola. Sha ye udjo négliger mdzadze hahe. Kana udo tunda. Ngamdjo dja djeli pvanu rizilani, rizambe, ngo wakati wo mdja mdo rilaumu, baanda rizamba. Sha s'il s'agit mdzadze, ngamdjo fanya intervention na ze lawama ngamdjo zamba, djeri assumer makati yadjao. Haukaya mimi twiramu. Baishe mdzadze hangu nguwano. Nguna mbuwe zinu. Ngumenyeza ho dahoni. Ndjaba mwanamshe sawa na mwanamme. Je vais assumer parce que c'est ma mère. Namenye, neni mhetso ndani, ezo kanunga zini hundre, ne mdzadze yatsendo pvondze nda parwa na aibu, tsidja tsido tsishe. Hauka ngamdjo kaya mwanamshe tsi sawa. E mwanamshe hatru nge mwanamshe ngena wana, ça se pourrait ukaya katsushinda yakingiya. Ça se pourrait uka katsushinda ya assumer, naye hadjo handza ya assumer mdzadze hahe. Oui, hadjo handza ya assumer mdzadze hahe. Ye izo ndrabo mama kadjaka ulalo pvondze. Suala ngamuziso. Ye izo ndrabo mama kadja parahani harumwa arrêt de bus. E izo twiramu yamba ndrabo hindri. Izo twiramu yamba ndrabo baada habe mwana kandza mdzadze hahe. J'assume. She mana na behelo ndrabo ke mwana mdru shimra mdzima. Même mdzadze nge violent. Alhamdulillah. S'il s'agit à cause de ça que je vais avoir des conséquences, j'assume. S'il s'agit de nos mamans, on va vous protéger. Mdzadze tsuka kadi ya zaya mndru. Mdzadze Twiramu nge Komori. Twiramu ngu pvaharwa ni wadzadze wendji Farantsa. Na mdzadze Twiramu ngo basha. Mdzadze Twiramu ngo basha. Owadzadze wani pvahara ndo wadzadze wa Erdarasa. Apvo ngamdjo kaya mwanamme tsi mwanamshe. Ngedjo mkinishiha. Ukane mdzadze katsi mwema, ngwandzo ya uwo wana. Hau nguhuwo, hau nguhutabisho, kaku assumer, hau kaya ngawe mwangu, yo udjo mkinishiha. Sha, he message ho yamba, yapvo ngarambiao ze communauté pia za Shikomori. Haini mndru na zigari mdzadze hindru. Yeka ngena problème nge mwade, narifanye hata rwapvehe Komori ndo atsahe shi, wahundre shifa. Narifanye tout pour tout. Même si mdzadze. Haukaya mdzadze hatru hafanyiwe billet yase Komori ni mwana. Hahara ende afanye PCR. Sha, est-ce que ngardjo urantsi baada hahara ende afanye PCR? E ngardjo négliger. On fait tout hata rimbe. Halafu, ngamrudi nambe. Nyi Wakomori ho djimlifu wa. S'il s'agit nos mamans, s'il s'agit nos mamans qui nous a mis au monde. Mndru na zingare mdzadze hahe ndo heni heli ya djuka. Kuna ushinda umgarde fanya umbehe Komori. Kuna ushinda uassume fanya umbehe Komori. Yeke wadzadze hanyu kamdja wazingara ndro. Rozidjuwa karina mba nyi nafasi. Haini heli mdzadze yadjo ukaya. Yapvo ngamrudi nambe ho udjimlifu wa Wakomori pia. Mndru na keu na ho winguni. Mndru na djizibise she hitswa. Sha ini wakati djo djuwa ka ngapvo mdzadze usouffre. Karina ukantsiri do tunda. Ngardjo hula umurangu haukaya mdzadze ibidi yake bien protégé. Même msinga mwa protégé, wo mdjwandza mwa protégé, sha wadzadze kwatsuandza wabaki. Sha wallahi, moi, Thuram, je suis prêt ya u assumer ces conséquences. Mais s'il s'agit de nos mamans qui nous a mis au monde, wallahi, na Mwenyezi Mungu, na mfanye, muwatrie harumwa mafuko, muwafunge, muwabalilie, be ni wakati wadjo uko ndziani ngwadjendao, wallahi, ngardjo umwambiani. Wallahi, ngardjo umwambiani. Na ike mdjikava, na mdjikava, na mdjikava. Je sais que je vais partir et je vais laisser ce bas monde. Je sais que je vais partir et je vais laisser ce bas monde. S'il s'agit de nos mamans, nos anges qui nous a mis au monde, fais tout pour que nos mamans soient bien sécurité, bien sécurisées. Sha yeka ngwao mo ndziani, ngwa souffrant, ngwalalao. Wallahi na Mwenyezi Mungu, haina mdji mwana yadjo unégligé mdzadze. Na si ngardjo kaya, woyi kadja négligé wa, non. Mama hatru nge mwayi. E mwana mshe hatru nge waeshe. Ngedjo mkinisha ka katsushinda waeshe. Haukaya mdzadze kuna utsomwambia kantsi ya kentsi. Kuna utsomwambia lala ya lala. Sha, e solution hindri? Narundjilie midji yahatru. Naripvehe mdzadze nde yazungu. Naripare mafundi wadjo mfanye malalao. C'est ça. Naritsahe mafundi wandru wafanye malalao. Narizingare mdzadze rimhe tsondani, eke ridjo mfunga. Ne yafanywa malalao yazungulwa. C'est ça ce que nous voulons à nos mamans. Je dis, je le dis, j'ai jamais manqué de respect à une famille. Quand je parle, je parle même à haute voix, ça je respecte nos villages. Yapvo ngamwambo pvanu, ha udjimlifu wa Wakomori. Eka ipasa mndru ya négligé mdzadze hahe, hata mdzadze hahe yadjihundru ngo ndziani ngusu, ngardjo uzamba. Karina unika mwana haki, ba ike mwana ngena haki. Kapvadja haki ya mwana usoma mdzadze. Yapvo ka umodifié mbapvi rambe mwana mshe hatru ulo Lyon, yo handza conserver mdzadze. She mdzadze, au lieu ya nge insupportable, nge plus que ça. C'est-à-dire, ba ike udjo handza umrenge, sha nge mdziro na heli ikao yabidi yake mdziro. Ça se pourrait que mwana, ngwandzo, ngwandzo, ngumwongozo, ngumrongozo, sha katsushi. Sha mama ngo ndziani, ngulalo ndziani, nguhébergewa, e yapvo solution hindri? Narifanye rimsise, rifanye bien katsukira afanye PCR. Naritsahe mafundi walo Lyon pia, mafundi walo hone makavi. Wafanye mdzadze hatru dalao. Wamzungu. Izo nde ze solution ngakotsaha. Apvo mimi ngamwambo pva. Ya ukaya ntsina regret. Niwona uhosoni mwa mdzadze mkomori. Ulo harumwa entsi ya Farantsa yalo délaissé. Yarantsi wane wana. O wana wa mnégligé. Hauka ngapvo wadzadze hatru wendji wa négligé wane wana. Eka ridjuwa ke mdzadze woyi, ngo ndziani ngu souffre, hau ngume yo 50 centimes, wallah, ngamdjo do djuha. Sha kana mba ni nafasi. Ngaridjo uzamba, hauka ngari amini ya ukaya, yeka rulawa ngaridjo ufa mazahidi. S'il s'agit de nos mamans. S'il s'agit de nos mamans. Apvo ngamwambeni nyontsi pia. Tsina udo tunda. Eka mdzadze haho bo fulani, bo mwana heri. Eka bo subira. Kulinda heri. Hau bo wanashe hangu, hau bo mwana Marahimu, hau bo MC Shabab. À vous tous, quand vous me suivez là. Heni wakati mdzima harumwa nyi mi wadzadze hatru mdjo wa négligé. Karina udo tunda kapvala ngawena haki. Ngaridjo mdjiani, rimwatakeni, rimwambieni réalité. Rangu, nge wakati yedjo do justifier. Sha mdzadze ketsubidi ya komodze. Haukaya ye 23 heures ne minuit ila tsi lera ya udo tunda. Uka nga mwanamshe anipara. Botira, pvanu hamba ukaya wewe wo utunda ze deux côtés, wo kudufanya message raho dja tunda. Ye 23 heures à minuit, je ngamtundo dje. Na mdzadze ngo pvondze. L'importance que j'envoie mon message. Wapara ne mkomori yende yamrenge mdzadze. C'est ça. Yo tsi ndrongo ikao nge lindao, une semaine, deux semaines, ricalcule, ridjuwe ze kweli hula na hunu, ye wambo ndo abodje, ngeridje rongowe. Izo ndrongo zaka urgent. C'est obligé. Apvo hauziya, o ujimlifu, o mdji wahangu, wa Mwandzaza ikao, emana na uvumbu wa pvanu, ndo ukaya pvwahiya mwana Mwandzaza pvanu harongowa. Tsimwambiya est-ce que ngwasoma pvo mabanga mwasoma ukaya mi mwana Mwandzaza. Mwambiyani ya ukaya, mi tula mwe message yangu ila, tsifanya message ya humanitaire, ya mdzadze, sha ndjakantsi nipvwe communauté sheo, ndjakantsi nipvwe mdji sheo, hauka mi tsi ndo vumbu wa mdji. Sha tsikantsi ha protection à nos mamans. Tsikantsi ha protection ya wadzadze hatru. Yapvo ye mkomori yadjo handza usiku ntsimdjiye. Hau ntsimwambiye. Yeze kweli, na muhifadhwi wadzadze hatru. Ne ya négligé mdzadze hahe, nafanye ya pveze. Ya protéger mdzadze hahe. Nafanye ya pveze. Ya hifadhwi mdzadze hahe. Beni wakati ridjo uparisa indice ya ukaya mndru nge manga imhadani, ngamno ndo wadzadze hatru nayi. Wallahi na Mnyezi Mngu karina mbani nafasi. Wallahi na Mnyezi Mngu karina mbani nafasi. Wabitse na gantsini karina mbani nafasi. Haukaya nikashangaziha. Yuko nshangaza mdzima Mnyezi Mngu yadjo ushinda nibaye hanyo hangu. Yadjo ushinda yanirende bubu si il veut. Allah, she yadunga apvo, jamais. Apvo ngarimwambiyeni watukufu wa Komori wa Jamalifu. Mlidungao. Ngarombo Mnyezi Mngu heze baraka za Mngu na mtru. Yanike mdzadze hatru ola unono. Yamdjaaliye ya récupérer wana. Yeke mwana hahe hampara, yadodjuwa kawaida mwana hangu. Yatsimdeye, yatsimtsune, yatsimuwe. Zo ndizo rombao. Ba mwana mshe hatru tsi kwamba kina za alul hapara mumrengo. Izo nde ze dua ruombao. Ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu anike mdzadze hatru yi unono. Na nvu na umri. Na swiha. Ho handza he Rabbal Alamin. Insha Allah. Ye mwana yo mpara ndo dahoni yadunge mdzadze. Ye mwana yo mrongoza yakishile mwana. Ye mwana yo mwambiya lala, yalale. Ye mwana yo mnika mba hindru yale, yakubali yale. Hauka ngadjo ke mdzadze nge dur. Et oui, elle est dure, qu'est-ce qu'on peut faire ? Ngapvo ze ndziya zontsi piya naripvire. Neri protéger warizaya. Nerandzo warizaya. Neritukuzo warizaya. Haukaya bo mwanadamu. Maesha pvwatsina mdzadze yao tsi maesha. Maesha pvwatsina mdzadze aho yahuza yao tsi maesha. Wadzadze wendji, ya mrongozo hudji ndifu hawa Komori. Wadzadze hawo wahafa. Wadjandza ko wadzadze hawo ngwao yapvo, ngwawapvamao, ngwawawandzao, ngwawatukuzao. Mnyezi Mngu hatamani, ngwadungu hamba masikini kabala mdzadze hangu hakana muo, halimba indro hangu. Hauka ngapvo wanashe hatru wadzadze hawo wahafa wo waka watiti. Wakana 2 ans na 3 ans, hau 5, hau 10 ans, hau 20 ans. Kwadjashinda hundra bahati walise wadzadze hawo mba hindru wahala. Apvasa walolwa wadjolisa wadzadze hawo mba hindru wale, wadzadze Mnyezi Mngu hawatamani. Yapvo sisi rilo ne bahati Mnyezi Mngu yarantsi wadzadze hatru walo na muo, na rifanye hayina za ufanya be eka wadzadze ngwao wadziro, hau ngwao wawade, na rihundre ze solution, na rihundre ze radhi. Mwanamshe hangu, ngodjo hundra ze radhi zaho wahuzaya. Wakati kao, hwamba we ushuhuliha naye, we umtunda, mdzadze nde utsoki. Na mdzadze ngulalo harumwa ezi arrêt de bus de temps en temps. Ngu berger wa de temps en temps. Alhamdulillah. Ndaike nadjo tunda, ndjo tunda dje 23 heures à minuit. Baada j'étais très fâché. Baada mdzadze wenge ho ndziani masihu. C'est obligé nifanye message yangu ike lourd. Niwaparihani he solution. C'est obligé nirongowe naswime. Niwaparihani he solution. Haukaya ndjaba ndrabo ye mdzadze yaparihaniha yapvo. Baada tsifanye message. Yapvo katsifanya message. Idéranger wandru upande uwo. Mwanadamu ye udjua upvewa. Sha ndjapvewa s'il s'agit no mama. S'il s'agit de mdzadze Mkomori. Mon objectif, 23 heures à minuit, niparise mndru ende yarenge mdzadze. Ne mndru ende yamrenga, ula tsi mndru yanipara, ula tsi mndru ya, sha ha suivre direct yangu naye hakaliyo. Hadjihundru hende yamrenge, masha Allah. Mnyezi Mngu na udjaze heri ya utukuzi. Yaridjaze heri ya utukuzi. Yaridjaanliye utukuzi wa rizaya. Ndodjo ya ukaya. Kutsina maana bo mwanadamu, ika kudjahundra ze radhi zaho wahuzaya, hurantsi mdzadze haho nge harumwa taabu, haho nge harumwa souffrance, nawe ngolalo hapve. Hata mpaka ndayapvo. Ngamtsaho samaha bo usiku wa leo, mi tsudo tsatsa mahala nendao. O usiku wa leo ngamdonisa. Eka ngapvo ma ennemi wahangu, wako urema tiramu, j'arrive à Nice. Mi tsido tsatsaya. J'ai jamais caché. J'arrive à Nice. Hata mpaka ndayapvo watukufu. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na biswa. Mnyezi Mngu aridjaanliye djo kana heri. Mnyezi Mngu arisamihi makosa yahatru. Mnyezi Mngu arinike mahaba yahatru no warizaya. Mnyezi Mngu arengeze ze akili za wadzadze hatru. Mnyezi Mngu yasamihi o wadzadze hatru. Mnyezi Mngu yapvehe amani na usalama. Wadzadze hatru walo wawade, Mnyezi Mngu adjaanliye wapvone, insha Allah. Iyo nde message ridjo uipveha. Rambiye Wakomori wontsi piya, ne mazababi, no wadzadze hatru, no wanashe hatru. Ya ukaya ulo na mdzadze hahe kadjafa harumwa entsi inu, na pveze ya protéger, ritsende hata ridjua, ukaya mnégligé wadzadze hatru ba karina umbani nafasi. Ritsende hata ridjua, uka wadzadze hatru ngwao harumwa taabu na nyi nganyina nafasi. Karina umbani nafasi. Ngamliditse mana swime. Karina umbani nafasi. Heni ulo na mdzadze hahe yatso mbamba hindru, yatso mtunda, na pveze yamtapile raha redjadjua, bayi karidjua, karina udo tunda hunu na hula, haukaya nos mamans sont toujours raison. Hata mpaka ndayapvo watukufu, ngamtsaho samaha mahala nikao ndo randjia, nipveshe marahaba mwana masali. Ohandza hi Rabbal Alamina, rike wanadamu ohandza na hunu duniani, ndodjua ya ukaya, s'il s'agit nos sœurs et nos mamans, wallahi ngaridjo wane komba kapvatsi shababi udjo urishangaza, eka ipasa, riwanile wadzadze hatru na wanashe hatru. Hata mpaka ndayapvo, boum!